¿A dónde dijo que va a echar ese pantalón? ¿A dónde? ¿A ¿Cómo dónde? se llama? Ay, la luz está viendo. ¿A dónde lo va a echar? Paola, Venga. La nevera. aquí hay un reguero de arroz frente al espejo y aquí hay un santuario a Paola. Ay, ¿qué le pasó? ¿Qué? ¿Pero qué? ¿Qué fue la que hizo el reguero? ¿Qué fue esto? ¿Qué fue esto? ¿A dónde lo va a echar? Ah, pero no, yo A casi la no voy. nevera, pero mira, ¿A la nevera? está sucio. ¿Está sucio? Huele. Uy, sí, ¿A huele qué a huele? chichi. ¿A echar a la nevera? Venga. ¿Lo echas a dónde? A la nevera.